Чӑваш Ен наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев сывлӑх сунатӑп. Ноябрӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Шупашкарта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ саккӑрмӗш сессийӗ хӑйӗн ӗҫне пуҫлать. Депутатсем правительство ҫурчӗн пысӑк залӗнче пуҫтарӑнӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен бюджетне, ӗҫ тата тыл ветеранӗсене социаллӑ пулӑшу парас енӗпе йышӑннӑ саккунсен проекчӗсене улшӑнусем кӗртессипе, универсаллӑ электрон карттипе усӑ курма тытӑнассипе ҫыхӑннӑ тата ытти ыйтӑва пӑхса тухӗҫ. Лару вунӑ сехетре пуҫланать. Иртнӗ эрнере пулнӑ видеоконференцире Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Президентне Владимир Путина республикӑри медицина отрасльне ҫӗнетсе улӑштарма уйӑрнӑ 4 миллиард тенкӗ ҫурӑ укҫапа эффективлӑ усӑ курнӑ пирки каласа пачӗ. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех республикӑра ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫасси ҫинчен асӑнчӗ. Панӑ сӑмах пурнӑҫлама тытӑнмашкӑн вӑхӑтра вӑраха яман. Ноябрӗн иккӗмӗшӗнчех Чӑваш Республикинчи ял халӑхне медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерессине лайӑхлатасси ҫинчен указ тухрӗ. Унпа килӗшӳллӗн 2016 ҫулччен пирӗн ялсенче модульлӗ ҫӗр фельдшерпа акушер пункчӗ хута ямалла. Хальхи вӑхӑтра республикӑра икҫӗре яхӑн ҫемье врачӗн офисӗ ӗҫлет пулсан та пур ялта та тулли медицина пулӑшӑвӗ илеймеҫҫӗ. Кӑна ӑнлантарма пулать. Чӑваш Ен ялта пурӑнакансен йышӗпе Раҫҫейре малтисен шутӗнче. Республика Пуҫлӑхӗн указӗ сывлӑх сыхлавӗ енӗпе ялта пурӑнакансен умне тухса тӑракан мӗнпур ыйтӑва татса пама тивӗҫ. Пӗтӗмпе вара ҫӗр фельдшерпа акушер пунктне тума республика бюджетӗнчен 250 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Республика уй-хирӗсем майӗпен пушанчӗҫ, тырӑ-пулӑ пӳлмене кӗчӗ. Ял ӗҫченӗсемшӗн кӑҫалхи ҫанталӑк условийӗсем ҫӑмӑлах килмерӗҫ пулсан та ырми-канми тӑрӑшуллӑ ӗҫ умри тӗллевсене пурнӑҫлама май пачӗ. Шӑмӑршӑ районӗ кӑҫалхи ҫула начар мар вӗҫлет. Апла пулсан тунӑ ӳсӗмсемпе хӑпартланса кӗрекере савӑнма та намӑс мар. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли ҫӑмӑл ҫул пулман, мӗншӗн тесен ҫанталӑкӑн хӑйӗн капризӗсем нумай. Ну, тем не менее, пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем кӑҫалхи ҫулта 20 ытла центнер пӗр гектартан тырӑ туса илтӗмӗр. Мӗнпурӗ валовый сбор тепӗр 21 пин тонна пуҫтарнӑ. Кӗрхи сӗртмесем туса хӑварнӑ сидел таран гектарсем ҫинче. Унтан вара кӗрхи тырӑсене 2700 гектар таран акса хӑварма ӗлкӗртӗмӗр. Халӑх ҫӗр ҫинче ӗҫлет. Мӗнпурӗ тӑхӑр уйӑх итогӗпе илсессӗн ҫӗр гектар ҫӗр пуҫне пирӗн Шӑмӑршӑ ҫӗр ял ӗҫченӗсем 4 пин те 4 миллион та 400 пин тенкӗлӗх тупӑш илчӗҫ. Маттур ӗҫлерӗҫ коллективное предприятие «Мир», председатель колхоза Афлитулов Зефер Каримулович, «Исток», Старшов, «Восход», Иван Николаевич тата фермерсем Сатеев, унтан тата Ивановсем, Макаровсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх выльӑхӗсемпе те лайӑх ӗҫлесе ӗне сӗт сӑваҫҫӗ и выльӑх-чӗрлӗхсем ӗрчетеҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗн аграрийӗсем киле ҫула та тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ҫӗртме ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫланӑ, кӗрхи культурӑсене те акса хӑварнӑ. Апла пулсан ҫанталӑка кӳрентермесен турри парсан ҫитес ҫул та шӑмӑршӑсен пӳлми тулли пулӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре паян 5 пин те 101 ӗҫсӗр ҫын. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вара 8 пин ытла пулнӑ. Кӑтартусем лайӑхланни тӳремӗнех халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен тытӑм ӗҫсӗррисен шутне чакарас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ӗҫлев рынокӗнчи ҫивӗчлӗхе чакармалли программӑпа килӗшӳллӗн республикӑра пурӑнакансене вӑхӑтлӑх тата общество ӗҫӗсене вырнаҫтарнӑ. Чылайӑшӗ харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарса янӑ. Ку енпе патшалӑх та айккинче юлман. Хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелемешкӗн субсиди уйӑрса панӑ. Ӗҫсӗр юлас хӑрушлӑх пур ҫынсене ҫӗнӗ профессие вӗрентмелли программӑпа та анлӑ усӑ курнӑ. Ҫавӑн пекех ачисем виҫӗ ҫул тултарман, анчах ӗҫе пуҫӑнас кӑмӑллӑ хӗрарӑмсене урӑх профессие е специальноҫа алла илмешкӗн вӗренме янӑ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра ӗҫ вӑйӗ ытларах кирли палӑрать. Вакансисен шучӗ самаях ӳссе 17 пин те 653-пе танлашнӑ. 2466 организаци ӗҫ вырӑнне сӗннӗ. Ҫавна май иртнӗ ҫулсенче шута илнӗ ӗҫсӗр ҫынсен йышне уйрӑмах Муркаш, Елчӗк тата Улатӑр тӑрӑхӗнче палӑрмаллах чакарнӑ. Чӑваш Ен ҫак кунсенчи питӗ хурлӑхлӑ куна паллӑ турӗ. 51 ҫул каялла Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ пушар пулнӑ. Инкеке пула ҫӗрулта ачапа тӑватӑ вӗрентекен пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсене асӑнса Хуракасси ялӗнче яланхилле хурлӑхлӑ митинг иртрӗ. Унта чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗнче тӑрӑшакансем, район, ял тӑрӑхӗн ӗҫченӗсем, шкул ачисемпе учительсем хутшӑнчӗҫ. 1961 ҫулхи ноябрӗн пилӗкмӗшӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси шкулӗнче вӗренекенсем урок хыҫҫӑн октябрьти Аслӑ революци уявне халалланӑ концерт курма юлнӑ. Ҫак самантра юнашар пӳлӗмре физика учителӗ тата вуннӑмӗш класри икӗ каччӑ электродвигателе юсама тытӑннӑ. Кун хыҫҫӑн бензин бакне паяльникпе шӑратса ҫыпӑҫтарма шутланӑ. Унти ҫунакан шӗвеке вара витрене пушатнӑ. Сивӗ паяльнике кӑмакара хӗртме тытӑннӑ. Анчах чӗрӗ вутӑ тивменнине кура бензин сапнӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманран пӳлӗме ҫулӑм хыпса илнӗ. Ҫухалса кайнӑ вӗрентекен чӳречерен сикнӗ. Йӗкӗтсем вара коридорпа урама чупса тухнӑ. Кӗҫех ҫулӑм концерт иртекен зала ҫитнӗ. Ҫунакан ҫуртра ачасем шари кӑшкӑрса пулӑшу ыйтнӑ. Урама вӑйлӑраххисемпе аслӑраххисем ҫеҫ тухма пултарнӑ. Шел пулин те, ҫӗрултӑ ачапа тӑватӑ вӗрентекене ҫӑлса хӑварайман ял ҫыннисем. Вӗсенчен ҫирӗмӗшӗ шкул ҫулне ҫитменнисем, 24-шӗ ҫичӗ ҫул тултарнӑ пулнӑ. Тавралӑха ӗнӗк шӑрши сарӑлнӑ. Йывӑр хуйхӑпа асапланакан ашшӗ-амӑшӗ кӗл ӑшӗнче ачисен ӳтне шыранӑ. Вӗсене ҫи-пуҫ юлашкисемпе ура тӑхӑнмаллисем тӑрӑх ҫеҫ уйӑрса илейнӗ. Инкекре ҫӗр ытла ҫемье шар курнӑ. Вӗсенчен сакӑрвуннӑшӗ ҫывӑх ҫыннисене ҫухатнӑ. Виҫӗ ҫемьере тӑватшар, иккӗшӗнче виҫшер ача ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ҫунса вилнисене Элменкасси масарне пытарнӑ. Унтанпа шыв-шур чылай юхнӑ. Пушарта вилнисене асӑнса ҫунса кайнӑ шкул вырӑнне палӑк лартнӑ. Унта Хуракассисем ҫулсерен хурлӑхлӑ митинга пуҫтарӑнаҫҫӗ. Синкерлӗ куна ял халӑхӗ халӗ те куҫҫуль витӗр аса илчӗ. Куҫӗсене ӗмӗрлӗхе хупнӑ ачасемпе учительсен хушамачӗсене шкул ачисем хутран вуласа пачӗҫ. Вӗсене асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Тухса калаҫакансем унтанпа пушарта ҫӗр ытла ача ҫунса вилнӗ тӗслӗх Раҫҫейре урӑх пулманнине палӑртрӗҫ. Ҫакӑн йышши хӑрушӑ инкек ан тухтӑр тесен пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркисене яланах пӑхӑнмаллине каларӗҫ. Ноябрӗн тӑваттӑмӗшӗнче Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри пекех Халӑх пӗрлӗхӗн кунне анлӑн паллӑ турӗҫ. Ӑна пирӗн ҫӗршывра 2005 ҫултанпа уявлаҫҫӗ. Унтанпа кашни ҫул Раҫҫей историйӗшӗн ҫак куна халӑх пӗрле пухӑнса палӑртать. Шупашкарта пурӑнакансем валли Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче «Единая Россия» парти концерт йӗркелерӗ. Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗн залӗнче пуш вырӑнсем юлман. Кунта паянхи пурнӑҫпа тан утакансем тата малашлӑха ҫирӗп шанакансем пуҫтарӑннӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫак ҫынсемшӗн халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ вырӑнта тӑрать. Истори пӗлекен астӑвать, пин те ултҫӗр вуниккӗмӗш ҫулта, ноябрь уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче, Куҫма Минин купсапа Мӗтри Пожарский воевода ополчени йӗркелесе Мускав хулинчен влаҫа ярса илнӗ поляксене хӑваласа кӑларнӑ. Анчах Раҫҫейшӗн пӗлтерӗшлӗ ҫав пысӑк пулӑм вӑхӑт иртнӗ май тивӗҫсӗр манӑҫнӑ. Паян тин эпир несӗлсен паттӑрлӑхне хаклама вӗренсе пыратпӑр. Пухӑннисене уяв ячӗпе «Единая Россия» партин регионта уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов саламларӗ. Кӑҫалхи ҫул пирӗншӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Польша интервенчӗсене Кремльтен кӑларса янӑранпа 400 ҫул, 1812 ҫулхи Аслӑ вӑрҫӑра ҫӗнтернӗренпе 200 ҫул ҫитрӗ. Ҫӗршыв кун-ҫулӗ пире яланах пӗрле пулмашкӑн вӗрентет. Пӗрлӗхре кӑна эпир вӑйлӑ, тет вӑл. Хула ҫыннисене Шупашкар хула пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева та ӑшпиллӗн саламларӗ, ырлӑх-сывлӑх сунчӗ. Ҫӗршывӑн чӑн-чӑн патриочӗсен пысӑк ушкӑнӗ вара Хисеп хучӗсемпе ӗҫтешӗсен тав сӑмахӗсене тивӗҫрӗ. Шупашкарти уяв каҫне пухӑннисене Ҫӑлкуҫ, ретро, вольница, пултарулӑх ушкӑнӗсем илемлӗ концертпа савӑнтарчӗҫ. Шупашкарта 2015 ҫулта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионатне ирттерме йышӑннӑ. Ҫӑмӑл атлетикӑн Европӑри ассоциацийӗн канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче Чӑваш Республикин тӗп хулине тепӗр икӗ хула йышӗнчен суйласа илнӗ. Румыни тӗп хулинче Бухарестра иртнӗ хӗрӳ кӗрешӳре Шупашкар нимӗҫсен Брауншвейг тата чехсен Острава хулисене хыҫа хӑварнӑ. Раҫҫей делегацийӗ чӑвашсен тӗп хули ҫӑмӑл атлетсен ҫавнашкал пысӑк ӑмӑртӑвӗсене ирттерме тивӗҫлипе пултарассине ятарлӑ презентацире пире ӗнентерӳллӗ кӑтартса панӑ. Кӑшт маларах август уйӑхӗнче Европӑран сумлӑ комисси Шупашкара килсех пулас ӑмӑртусем ирттермелли вырӑнсене тӗрӗсленӗччӗ. Асӑннӑ чемпионат Европӑра ҫӑмӑл атлетсен хушшинче питӗ сумлӑ ӑмӑрту шутланать. Унта яланах чи вӑйлӑ спортсменсене пӗрлештерекен йӗркелекен Суперлигӑн 12 команди хутшӑнать. Ҫӑмӑл атлетсен Европа чемпионачӗ Шупашкарти Олимпийский стадионӗнче иртмелле. Ҫакна та палӑртма кӑмӑллӑ, Европа шайӗнчи ҫавнашкал ӑмӑртусем Раҫҫейре пӗрремӗш хут иртеҫҫӗ. Шупашкарта профессиллӗ бокс енӗпе никама пӑхӑнман патшалӑх ҫӗршывӗсен пӗрлӗхӗн чемпион ятне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту иртрӗ. Ринга кӗрешме Раҫҫейпе Казахстан боксерӗсем тухрӗҫ. Ӑмӑртӑва Таиланд боксӗн мелӗпе ҫапӑҫакансем уҫрӗҫ. Унта тӗрлӗ ӳсӗмри спортсменсем вӑй виҫрӗҫ. Чи хӗрӳ кӗрешӳ вара никама пӑхӑнман патшалӑх ҫӗршывӗсен пӗрлӗхӗн чемпионӗн титулне ҫӗнсе илессишӗн пулчӗ. Ринга Раҫҫей чӑваш боксерӗпе Александр Федоровпа Казахстанри Турсынбек Сыдыков тухрӗҫ. Профессиллӗ бокс йӗркипе килӗшӳллӗн пӗтӗмпе вунӑ раунд пулчӗ. Малтанхи раундсенче спортсменсем пӗр-пӗрин вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Маллахи тупӑшу пысӑк ӑсталӑхпа палӑрса тӑчӗ. Боксерсем тапӑнма та, хӳтӗленме пултарнине те кӑтартса пачӗҫ. Курма килекенсем Александр Федоровшӑн тем тума та хатӗрччӗ. Ӑна кӑшкӑра-кӑшкӑра хавхалантарчӗҫ. Ҫӗрпӳ каччи чӑваш боксӗн ятне ямарӗ, курма килекенсен шанчӑкне тӳрре кӑларчӗ. Хӗрӳ кӗрешӳре Александр Федоров профессиллӗ бокс енӗпе никама пӑхӑнман патшалӑх ҫӗршывӗсен пӗрлӗхӗн чемпионӗн пиҫиххине тивӗҫҫипе ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов, Николай Яковлев, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.